Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panang itultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amen papagayam. Sakbay ngayon tayo basa ti surat ti maysa apagayam tayo. Maawis kayo mangipatulod kadagiti surat yaw. Parikot man dayta wenno padasyo mabalin pakaagsawan iti adal. Mabalin yaw nga ipatulod dito'y programa tayo iti email address ladylproductions@gmail.com. Taadda nga main dagiti agdamdamag no mabalindat agpaidrama nga oray saan parikot basta kapadasan. Mabalain papagayam. Ikan tayo iti gundaway dagiti padasyaw mabalain pakaagsawan iti adal akayat yo nga ibinglay, dito'y programa tayo, tapno mangiganyaw, te panakay-drama na. Allah, sakbay ngayon tagpatuloy, ay ket wayaan tayo pa'y dagiti kablaaw. Shout out, kani pagayam tayo, Geraldine Larocco, dita Hong Kong. Astama ti pamilya Larocco, dita Mabilaw, San Fabian, Pangasinan. Belated happy birthday kani pagayam tayo Rovilin Ramiscal, ijay Canada. Kan Amindan, Familina Isuda, Brian, Axel, Charmaine, Erwin, Ken Rodel. Thanks and God bless from King James Bonita. Blaaw iti Valdez family, ditanay Rojas Isabela. Nagtao data kini Rodel Valdez iti South Korea. Shout out kini Inang Abet kan tatang Roquel. Nagtao data kini Mariel Domingo iti Kuwait. Kay naragsak apa nagdingeg para kini pagayam MJ Combate Pigaw dita na Lebanon. Bueno, ti surat ngintay buray raya nita kat naggapaw kani pagayam J iti probinsya ti Pangasinan. Kastiman ti surat ni J. Ken ka Mang Bianong, ilingid naklakuman iti nagan J. Agtawin na kaw ni tinasurok at 30 ken agdaanan iti asawa. To'y parikot ngayon nakidatag ket may papanit panakilangan ti asawa kadagiti dadakkel ko ken dadakkel na. Ket tapno nalawag ti amen kastiman nga irugek ti agsalaysay Mang Bianong. Bakit? At ti sweldo? Nagseldo kami itay. Ay na, imbag man, kulaklakit din no inton bigat pa iti sweldo yo. Nasingpet ti boss mi, isong advance pa no agpaseldo. Kasta ko maamin boss, di nagsayaat ko ma, awan ti mabisinan nga empleyado. Wana,
Pagsayatan naman iti trabaho, tasana madildilay ti sweldo. Apag iso nga rod, tamapanak ag market inton bigat iti masapsapol dito'y balay. Alawan, nakitak jay ref ket dandani awanin ti kargana. Nagmaday no mablangko ti ref. Awan serbin anak kasaksak, sayang lang iti kuryente. Pudno dayta. Igatangam tumutunda na ng kantatang iti gatas da. Dayjay lang mo ti dawdawatan dano kwa kanyak. Wen, uray di mo ibaga. Talaga nga igatangak ida, lakay. Oh, nagmayatayin tanapnap no ti ref tayo, Edna. Wen kinumpletok ti abasto tayo iti makalawas. Tapno saan tayo agatang-agatang iti tingi-tingi. Gastos laang dayta. Ayan na nga rodan di para kadananang kantatangay. Indagas ko itayon. Kastaya. Kunak no saan pa'y tasak kumati mangipanitenda. Indagas ko nga rod itayon, iso nga awan ti parikot. Mabitlaan, taipan ko dayto'y karnikan si dakadananang kantatang ko. Nay, nagadumot day ta. Wen tapno damat abasto day ti makalawas. Isudalaang mo ti agsida. Umanay dayto'y asidaan day ti makalawas. Apaw! Ha? Nagsingpet at talaga di manugang kau tanda parabor. Wen tatang, ilaslasinan na kayo iti para kada kayo. Adda ka di mo't interdiyaw kada abalayan. Ha? Akwa. Adda, tatang. Mayat nga rod no kasta. Diyak kayat nga adda ti makunada kada kami. No, da kami lang kaninanang mutik ikam. Di kay agdanag, taik ikan mi mutlaang ida, tatang. Kasta ti kasayaatan nga aramiden yo, anak ko. Di yu liplipatan mo't da katugangam, tapno patas, anak ko. Narigat mo't no lamlamutin mi kaninanang mo dagitit itedyaw, ngam imutan yu mo't da katugangam. Maditi kasta, anak ko. Awan ti trabaho kita. Iso nga ilipas ko man jay laglaga ag abigao. Tapos sana masayang ti oras ko. Nay, jak pa'y narugrug yan ti aglaga nga madanumay. Mabitlaeng! Umayan! Ha? Nanang, da kayo may... Wen man anak ko, di magasa kun ata lumabasak mo't dito'y balayaw. Naggapuak ngamin ijay laod. Kastaya, alang umunod kayo pa'y nga road, nanang. Saanin anak ko. Dagasakla ko madya imbagam idi na minsan nga aldaw agatanga magatas may. Saan ngamin ang makakapin ni tatang mo no di na malaukan iti gatas agat gatangam jay kapina. Ha? Di mo't impanan ni Adna ijay balayo, aya? Nay, kat no di mo't napnapan ni Edna ijay balay. Anya? Kunanang indagas na ni Jibalayo, hindi na pan nagmarket. Kat no awan mo ti indagdagas na anak ko. Isungarod nga imbaonak ni tatang mo, ta awan mo ti indagdagas na. Anya? Ala, no kunana anang ipan, baybay am nga rudan. Amangan no adda mo ti nangaramatan na iti kwarta apaggatang kumaiti gatas mi kinitatang yaw. Ay, sana mabalin Nailasin na, hindi para kada kayo. Jak lumanglangan amang mangti di ti agas, kas kada vitamin C o kinitatang. Apay ako na mga intod mo kadananang kantatang di gatas da, kat san mo't gayam. Anya, kat na impang kumatan na. Imay dito'y ni nanang, kat mangibagbaga kanyak. Taing karik nga may namang tiyadak kadakwadan, no maibus manan di intod ko amay sa alata agatas da kinitatang. Intad ko nga rudan. Amang ano nakabawan damutan Saan nga agkabaw dananang kantatang? Kundi mo kumamot pagbalinan idang ulbod. Di mo pala ibagan o di mo kaya kaikang dananang kantatang ko. Ay na, diyak amukang ka. Basta intad kon kadakwada, nalpas. Gatas laeng jay kinit daw da kanyak. Ipaidam mo pa'y. Nalabas ka mo, Edna.
Adto iti gatas yo. Tapnawan mo ti makunkunayo, tatang. Ha? Amano'y baon nyo manon ni nanang ama pan iti balay, katagipulong ka ni Jay nga anak yo. Balasang kao. Nasakit ka di tinakam mo kada kamay. Ay saan? Diyak la kayak nga istoryaan dak, katsak pa'y tagbalin na dakas iti imatang ti asawa. Pasensya ka lakuman, Edna. Saan da kamot nga istoryaan? Anya saan? Kanayon daktupay nga istoryaan ka ni Jay. Iso adakas akmot iti imatang na. Iso nga laan yun da iti gatas yo. Kababain mo't kada kayo. Tepulak tirik nakitay dengdenggek ni Edna lakay. Nagmayat at ibaban, bayat ipan nakisarsarita na ka. Ay, bye-bye amon bakit? Amon mo tento ugali di manugang ta. Sakitan na amin nga itod nakadata. Ay, di taman lamang ibagbagan kin ni Jay. Sana balay ta adamot sa gibasit a pensyon tang agpadpada. Kababain mo't no mangibagata pa'y laken kuana. Saan tamo tamang ibagbaga? Ni JT agdisdisnudo amang mangtod kadata. Talaga kiti nga dabas-bastos kanim imot di manugang ta. Sigudan anadlaw ko na ita, bakal. Awan mat siguron ti makunam. Impan kon je poon ken gapu ti pangis istoryaan dananang ken tatang mo kanya. Anya nga istoryaan? Sanda ka mat nga istoryaan? Kumporme nga rutis istoryaan da ken ka, iso asyak mo ti dakas iti imatang mo. Saan da ka nga istoryaan, Edna? Ibagbaga dalaan. Nadakamat dalaan. Huston! Sana bale, tana itod kon je gatas da. Umapa ni bakat no mabagaan mang biyanong. Napatag kanyak dagiti dadakkel ko, katyak kayat mariknada nga adda kay kayat may nga ik-ikan. Iso atong galagsweldo akon, kat ilasinak ida iti paragatas ti lalakay, kan babakat, kastamutan ti may gatang iti vitamins da. Diyakon italtalag kiniad na ti may papani ti dayta banag, manipod day di pasamak, asaan nga inikan ida ni Edna. Kay. Oh, awatin nito'y gatas ken vitamin C o tatang. Nay, ginulpim mo tin anak kaw. Amang naawanan tinabati apara kada kayaw. Adda tatang, para manumutlat ingat gatang ko ni di vitamins ken gatas yun nga eh. Ay na, agiaman nak anak kaw. Isupay agatangan mi kan ni nanang yaw. Sige tatang, agawid ak tayo. Jay, umay ka pa'y agmerienda anak kaw. Saanan nanang? Umayak langin pumasya rin dun bigat. Ururayan daklakit din dagit apu ko yaw, kastamot ng manugang yaw. Alanga road, pumasyar kayo. Kadwayon to, dagiti apo ko, maywan. Oo na nanang. Apag iso, tawan ti klase dagiti bingintun bigat. Nay, apay ngay akurang tinyan tregam kanya kasweldom. Sana kastoy ti sigod nga itid mo kanya kasweldom ah. Nangilasinak ngaminan iting gatang ko iti para kadatatang ken nanang agatas ken vitamins. Apay si ka ngay tinanggatang, kat sigod mo tasyak ti gumatgatang. Tapno isupay ako amapanaggatang iti itid mo kadakwada iso asya kong tigmatang. Indagas ko niti balayda sakbaya nagawidak. Ti ko namkit day, awan talat mo kanyak. Apay ay kamamin iti madi akay papanandag iti aramidag. Talagamot ngamin nga awan talat mo kanyak. Ay na Edna nagkipat dahi ta panagot utek mo. Nagbasita ba nagdi pangapapam kanyak. Makaungutak lang jak ipapaiman kan katisweldok. Anya? Ha? Padasam tapanawan da kamot ton. Saan asyak ti butbut ngam, Jay? Anak, agsukat kayo gini ading mo. Tamapantayo ijayan da lolo kan lola yaw. Asino lolo kan lola, daddy? Datatang kan nanang ko. O sige, daddy. Agdi ko sakpay nga rod. Anya je ko nam, Jay? Mapan kayo iti ayan dananang kantatang mo? Wen, imbagak namin katakwada amapang kami iti ayan da ita. Ipasyar ko dagiti ubing iti anda.
Daman manuda na makita ida, tadamat klase da iti linawas. Sapay ipasyar kumot ida itay-tayan dananang kantatang ko. Anya? Imbaga kamangan kami ijay. Sigurado ang nagluto dananang kantatang iti pagsasangwan tayo. Iso nga uray si ka, sumurot kamot kada kami. Apay ngay, adi mo imbagbagang at dagayang panggap mo amapantayo amin iti ang dananang kantatang mo. Ti amok akat awan ti papanan nyo. Mapantayo laangan iti ang dananang kantatang ko. Maawatan mo't siguro dananang kantatang mo no saan kayo pa'y amapan iji ayanda. Tatang, saan kami pa makapandita ayan nyo ita, tanay? Nagluto ka no da katugangak. Or-orayan da kami, amapan iti balay da. Kastaya anak ko. Alakot anya nga rod ngay. Sa nabalay, inton maminsan langan nga umay kayo dito'y balay. Pasensya kayon, tatang. Sabay magagaran ni nanang yaw ta umay dagiti apo ko may. Iso ang nagluto man. Kastilangan, tatang. Dumawas kami dita inton malam. Dita kami amang rabi eh. Ay mayat na ita na panunot mo anak ko. Ala, kasta lang aruden ta aramiden yaw. Wan, tatang. Dumawas kami tulangan dita inton malam. Ay na, di yu imbagbag nga umay kayaw. Nagluto kami kumakin ni nanang yaw. Ha? Kunak man no, nagsagana kayo ka no? Kasta ngamin ti ko na ni Edna. Nay, awan tupay saritaan mi akasta. Kwa? Nalipatan la siguro ni tatang. Ay saan na bale? Agluto kamin kaninanang, tapno daras amalpas. Ha? Mapanak langan iti bangir, mami. Ay isan di ka mapmapan iji anak ko. Mangantayo pa'y ditoy. Anyan, Edna? Sa nabalay, tadamot maluto ama si dadita. Agtugtugaw kayo pailaang kadagiti ubeng, Jay. Ta ikamakamit ti agluto iti pagsasangwan tayaw. Pasensya kayon, ta pangdualaeng jay inluto ni nanang yaw. Ta saan mimit anam namain nga umay kayaw. Ibagaman langan kanya, Edna. Di mo kaya't amaya si dagdag iti ubing kadagiti darakkel ko. Iso ang mga aramid kamot iti pamuspusan, tapos saan da amapan iti balay da. Saan akasta, Jay? Anya saan? Naglawag akasta. Kayat mo, dagiti lang dadakkel mo ti ikam, ti papapanan tayo. Nang runa dagiti anak ta. Nadnadlaw, adi mo kaya't nga umasidigda kadakwada. Apay akasta ka. Ipatpatag ko dagiti dadakkel mo, kas pudpudno a dadakkel ko. Nga mapay akasla di mo may patag dagiti dadakkel ko. Anya tinaramid da kan kapag kastaam. Diyak mo ti bagbagam. Gapu ka data di da kakayat amanugang idiun unana, tadda kayat da para kanyak, iso papapasam mo ti da? Pudno? Aklunak. Aging gaita. Nasakit pa'y latinakam ko kadakwada. Takas laak larugit ide adidak kayat aparakan ka. Nukas ta nga rod, ipakitam kadakwada, asa anak nagbidot anang pilikan ka na. Nakita mo ti panagbaloy da, idi addan anak ka. Inaklon da ka nakasamanugang da. Ngam aping adayo lang tadirek nam kadakwada. Ay na, jak tumalipatan ti panang liblibbi da iti kanyak. Agyaman da pa'y nga rod ta itultulok kulat ta ti panaggasgastos mo iti para vitamins kan agas da. Daytoy tilaglagi pom, Edna. Di naktumalapdan amang tad kadakwada, tadadakkel ko dagijay. No di mo maya si dagtirik nam kadakwada. Di mo nga rod yadayo tirik na dagiti anak ta kadakwada. Saan ang makalipat ni Edna? Isu ang madimat titrato na kadagiti dadakkel ko mangbiyanaw. Tunggal maamuan na amapan kami kadagiti anak may itayan dananang kantatang ko, adalat ta aramiden na, tapno saan kami amatuloy. Ngamiti may sangal daw, saan na kami analapdan anapan itayan dananang kantatang ko mangbiyanaw. Kas data aramiden yaw apok. Kanayon kayo nga umay dito'y balay,
Tapno makit-kita da kayo mo't akanayaw. Wen lolo, tunggal malam ti Biyernes, umayak ditoy. Ditoyak mo na maturog nga aging kay Tirabiti Sabado. Ay na, nagmayatan apawk. Umubing kami kanilulam no kanayon ka ditoy. Tada ubing akaay-ayam may. Ha? Agay-ayam kayo mat, lolo? Una. Kaya't mo tagay-ayam ta ite hide and seek. Nalaingak nga agsapol, apawk. Agpayso, lolo? Una. No makapagnala kuman ni ading mao, talo tayo nga agaayam. Basit pa'y mat ni ading ko? San abali? Inton dumakkel, lolo? Alang nga raw, rugyan tanda agay-ayam, apaw. Wan, lolo? O sige, agay-ayam tang arod. Sakto mo na asapulan nyo. Jay! Agawit tayo. Ha? Di kay pa agpakpakada arumwar. Intugot mo pa'y dagiti ubeng. Ha? Ni mami day dya, lolo? Bayam, tanidadim ti makisarita kan kuana, apa? Madamdaman to nga agawid kami kadagiti ubeng. Again enjoy dagiti anak ta ditoy. Apay adi kay nagpakpakada nga umay kayo ditoy. Masapul ay ang agpakada kami, kat balay mo't dagiti dadakkel ko daytoy. Kan maysa, sigurado adi na kami mo't lapalubusan. Mga no sa balit isursuro dagiti dadakkel mo kadagiti anak ta. Saan adakes dagiti dadakkel ko edna? Iso at tanangam day ta panagimngiwat mo ha? Aglablabos kan. Ay na, amok ti aramid dagiti dadakkel mo. Jak lakit di itulo ka sa bidungan dati panunot dagiti anak ko. Edna, sumrik ka pa dito balay, anak ko. Ay na, saanan? Irwaryo kit di dagiti anak ko, tayawid ko idan. Ha? Mga no komporme pa iti bagbagayo apang madakas kadakwada may papankanyak. Narigatan. Ay, saan mi nga aramid dayta? Anya tamok ngay? Mga no adda di taunag ti balayo di kaya tyo idi nga asawaan ni Jay. Kat ibagayo kadagiti anak ko nga iso ti kaya tyo amanugangan ni Day. Edna, Tangiwat mo edna. Nalabas kan. ay tinasaya at anak ko. Agawid kayon kadagiti apu ko. Ang mga no nakarkaro pa ang makaungot ni Edna kat da kayo ti agrikyar. Baybayan nyo, nanang. Aglablabusin day dya, babae. Nalabasan dya asawam. Na uma akon iti kinatangsit la. Iso lang nga ro dun tinaikamkamang kunamlan asinaw. Kuma, saan nga iso ti inas asawam? Lakay. Tatang. Nakitak nga men asabali ti panaggugugot na idikay. Iso ajak kayat aparakan ka. Pampanagnakan na itan ti mading aramid na. Iso ahusto lagaya masaan mi akayat iday aparakan ka. Ngam natanggan tumot ti ulom tayin kasarmulat ta. Tatang. Anya nga ita. Remuaran ti pod na aburik na. Kunamlan karnero akaamuan iday. Ngam ita. Remuaran ti pod na. Lobo mo't gayam adumoklaus di salbang nga asawa. Ne, apay ada kayo lang itiburidak nga anak ta tinagawid. Ayan ni Sedi. Ijay ayan datatang ti pagturugan na. Anya, ne, apay nga intulok mo maturog ijay. Anya ko ma. Kat balay mo dagiti dadakkel ko ti pagturugan na. Ay, sana babalin. Siyak ti inana. Iso nga dangarod ti karbangak nga agpili no pagturugan ni Sedi. Siyak mat ti amana. Iso adakkel mo ti karbangak ama malubos kan kuana no sa dino ti pagturugan na. Anya? Mapan kusukunan ni Sedi. Saan? Padasem ti rumwar ta di kan makastrek di ti balay. Naglaing ka mga agluto ni Lola. Isa akanain mo ti na mga anak dito balayo, Lolo. Agpaysaw? Wan, Lolo. Malangarod apaw. Sana balay ta kanayon mo't kagluto akiti paborito. Agpayso, Lola? Wan basta kanayon nga umay ka dito'y balay apaw. Sedi, umay kan. Agawin tan. Ha? Ni Mami day Giant? Ala, ituloy mulat ta timangan. Tasyak ti sumango kaniid na. Anya ayat ti masapul mo kat mangmangan pa'y di apokaw. Yawid ko ni Sedi. Mangmangan pa'y nga raw, makaawat kamot aid na.
Amangan no ma-brainwash di anak ko, iso ayawid kon. Bastos kakit di amanugang Apa, nagsao kayo mat? Kunamlan asino kayo akasasayaatan akatugangan? Da, Inlid-lid ding dakmet lang arud ide. anyang nga inlid-lid day. Nakitak ngamin nga adamaday akababalin mau. Iso adi ka kayat ide para ken ni Jay nga anak kao. Ita, pampanek kamon day ta nagalas nga arabid mau. Iso nga oray pilpilitan mi ang mga klon kumakan ka. Saan? Nakarkaron nga imadayo tirik nami kan ka. Tao matibo oran day ta nagmaday nga arabid mau. Mami, naimimas din luto ni Lola sindak iti balayda. Anya? Naminsan lang ang lutuan na kanilolam? Ngam in-brainwash da kan? Pinagbalinda kon adakes iti imatang mo? Saan da ka pinadakas, Edna? Ibagbagalang ni Sede anay imas dyan luto ni Nanang asindana. Isu timang ramraman, isong amo nga rod tinaim imas kan saan. Kan may sa ubing dayta. Amo, pinadakas dakdagiti dadakkel mo iti imatang ni Sede. Pudno ka di dayta, Sede. Adda mading imbagbagadananang kentatang kontra kini mami. Awan mat, daddy. Ibagbagan tupay da lolo ken lola, ngagtultulnuga kada kayo ang mami ken daddy. Makita med na. Awan, insuro da ni Sede iti ibagana kadata. Ngam amok a pinadakas dak iti imatang ti anak ta. Jak amukan ka, makaumakan. Manipod ita Sede. Saan kan amapmapan iti ayan da lolo ken lolam at tatang ni dadem? Apay ngay. Umay ka man, Edna. Agsarita tayo di kwarto. Nalabas kan. Isurumpay ti anak tango umadayo kada lolo ken lola na. Wan tapno saan da nga isuro iti dakas? Sana dakas dagiti dadakkel ko. Dakas nga rod ti impluensyada. Anya nga rod, ti kayat mo ama arami tita. Imbagak matan. Diyak kayat nga umas asidagda kadananang kentatang mo. Kendi ka matan mangmangtad iti gatas ken vitamins da. Kasta. Sige. Matungpal ti kayat mo. Ta isubli kamutan kadagiti dadakkel mo. Anya? Agsublikan kadagiti dadakkel mo. Ta isudalaan mo ti kabkabilangam. No di mo kayat ikak dagiti dadakkel ko. Ken saan mo masidagdagiti anak ko kadananang kentatang ko. Alaam mo ten ida, kat sikan ti mangisakad kadakwada. Ngam awan apulos ti mauray mo, nga oray kusing nagtaod kanyak. Ha? Jay? Ibagam lang, nukasta ti kahit mo mapasamak. Tay tamak lang, agsubli ako ni ti sidong dagiti dadakkel ko. Kat mapan ka ni tayan dagiti dadakkel mo, akadwam dagiti ubeng. Tadi mo kayat mo masidigda kadananang kentatang ko. Ilakok mo tento'y balay at binatakder ko. Saan ang nakauni ni Edna iti dayday nga imbagak mangbyanong? Manipod matidain, saan na maipilit ti kayat na, ngem iparparik na nalatta tiguran na kadananang kentatang ko. Siyak ti apektado launay, no makikitak ti maday apan nakilangan ti asawak, kadagiti dadakkel ko. Kaya't kukumamot naanayas ti amin, mangbyanong. Diyay ipatig na kumamot dagiti dadakkel ko, akas iti panangipatig ko kadagiti dadakkel na. Anya nga ta ti kasayaatan nga aramidag. To'y pagayam mo, Jay iti Pangasinan. Nasaya at mat, Jay Barok, no kasta saan na may papilit ti kayat na. Mayat jay panang pastidjar mo. Nakipat ti panagpampanunot tasawam. Saan ang makamove on? Dikit di agpakumbaba kumata iso tinay kamkamang. Hustaw tinaramid mo. Saan mo ngay palubos dominaren na ka? Saan mo ngay palubos nga anderen na ka? No kasta agtultuloy ti panagsaksakit tinakim na kadagiti dadakkel mo.
Saan mo ngay kaskaso? Adda ken kwanan dayta. Total, saan ada kayo ti agsagaba? No di ket iso am mismo. Basta ti napatag ket inaramid mo ti rebrabangam. Saan ka amasuron? Gaputa maabak ka. Sikat ti malugay, sikat ti agbayad. Agbasol ka iti proseso. Ngamen no masorsoron tayo, mabalin nga da maaramid tayo saan nasayaat. May baga, when no mapanunot saan nasayaat. Apektado ka. Apektado ti presyon tadaram. Apektado ti ekspresyon tarupa. Apektado ti gana iti panangan mo. Apektado ti trabahom, ti gargaraw mo. Iso asaan dayta ti pagpulko kam, J. Barok. Saan ada kayo ti agkurno kan kuana? Apay, asinulao na yun aya. Anak ti Reyna? Iso ti mangbibiyag kada kayo? Ta kasta kaya-kayaan na kayo? Ken di mo ipalubaw sangon-sangaw basbastusan na dagiti dadakkel mo. Ken si ka mismo. No saan maalay ti sao para manaman maminsan arabisam. Angam nay. Di mo palalwan Daytay patikim laeng ako nada. Ay, di ka agkuog-kuog dita. Tanong makita na kaya-kayaan na kayo. Itultuloy na tikas tang aramid na. Ken pagamamirisan na, no kastang ipasyar mo dagiti ubeng iti ayan dagiti dadakkel mo, nasaysaya at no di mo pala itugtugot, tapno maliklikan ti tensyon. Ken pagsaritaan nyo naimbag ti may papanit ti schedule ti panangipasyaryaw kadagiti ubeng kadagiti dadakkelyaw. Ta isupay apagap-apaan yaw. Oh, yeah! Kastamanen gagayam. Aging gangay ti samarunumanen ngayon tayo panaglalangin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!